hon dingkhom tau hite. Leilal pon loupi chu keminte. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, tuni ni 703 lhinna, chukit le lhasia first Saturday, tibukim lou hon taokhomna nei nikho te ho jong damsel a phat pha phat hoi musah Pa Pathen hijeh in, Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Bible chang khat hin sim inge kati. Tuchung thuphon nukhah pen a Pathen in eina peh u Bible chang ahin, First Thessalonica bung 5 chang 15 pat chun simsuh inge kati. Chingthei un, koiman ase a chu asen thuh hih hen, ahin khat le khat chule mi jouse phatna ding bolnan kiha bol cheh un. Kipah thanom jing un, tantih neilouvin tao jing un. Ima jouse a thangvah jingin um un. Hichu Jesu Christa nangho chunga Pathen lunglam ahi. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva dingin phattheiboh piu hen lang. Tunia conduct hi Nu Nenem hiding ahin, ama hung theilou jeh a chu program dang anei jeh a keiman kahin khel hi intin, ken kahin lah jong hi, kahin lah jom lou ding ahin. Ajou lang phat le tibukim lou hon amaho program ahin kisut jom diu hi intin, hijongle program tunia ikimanchahna ding u ken khatvei simlhahna hin nei inge kati, hettheina ding uvin. Conduct ding ahile nungah Vahsi hung hi intin, tilkhouna eineipi ding u hile Evangelist Chinkholam hung hi intin, Bible sim ding ahile Nu Boinu, nungah Nemi, Pa Khukhup e, lasa ding ahile Golhang Thangneo, nungah Neopi, Golhang Gigin e, amaho chenga kona Pathen vahchoi la, chukit le Bible simlhahna ina ngailhah diu hi intin, ipi le amasapen a taona ina nei ding u ahin, kipa thuseina taona namang u hitin, ajeh chu tuni chan, ni 703 chan Pathen in tahsa lhagao a, eima mimal a hihen lang, insunga hihen lang, inam pumpi u jong le Pathen in gal neilou banga nomtah a eikoi uva, nitin phat tina, obem bem a Pathen ivahchoi thei jal uvin kipa thuseina nei utin, chukit le counselling jong tuni anoi langa chelha ahin, sia jong hi counsellor pu Evangelist Thanglinsei ahin, chukit le kithopi ho ahin, chukit le counselling a jao ho jouse jong Pathen adinpi uva, aumpi uva, lolhing tah a, lhagao va penthahna nei a, kile soh kei theina dingin taona nana kom u hitin, hichengse ding chun taona namang u hitin, chukit le program ti ho jong damsel a Pathen eimapui theina diu taona namang u hite, taocheina chu keiman hin sem tange kati, tun hi theina chen taona namang tau hite. Kakipah uve Pa, nacha neingailutna, neilungsetna nangman neichan uva, tuni chan chan he Pa, nangailutna, nalungsetna lhaving noiya nangman neiopkhum jing uva. O, kipa thu seiya, nang sunga kataona te ho hih in, chukit le ka program te ho jong he Pa, kipat uva pat chai tokah gei, nalhagao chu nangman neikipolkhompi diu ngaicha kataona hih in, chukit le noi langa counseling a jao ho jouse he Pa, nangma khut thenga hung kilhanlutna, nangman neimapui uva, nangman neilhonpi diu ngaicha nang sunga kataona te ho lungset a eisanpeh in tia het a chu thisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a kataovin kahi. Amen. Tua hi tibukim lou ho, amahon phat ahin kilah ding hitan, nungah Vahsi in phat ahin lah masangin kaseinom khat chu, ajou lang phat le vahchoi la ahin lha teng le, mipi hon collection ana bolkhompi u hitin, la ahin sa, la sa ding ahin lha lha le nungah hon ihung dindoh uva, tunia tibukim lou hoa ikithopi theina pen u, ibol thei pen u collection nabolpi diu ahi ti tachun kahin hetsah hinte. Tuin, anung lang kija hi e sound. Hello, kija tam? Tuin, tunia conduct eilapi ding nu, nungah Vahsi, amaho khut a kahin pedoh tai. Hitobang phat pha eipeh uva Pathen chu thangvah in umhen. Keiho taokhomna nikho ahung lhun toh kilhon in, keihon hin aban hi kahin lamkai diu ahin. Tuhin Bible chang sim ding ana kou u hitin, Bible sim dingin Nu Voinu toh nungah Nemi, amani hung kijom intin, amani kichai le, vahchoi la sa dingin Golhang Thangneo le nungah Neopi, amani in hin jom peipei le kipa um inte. Hello. Bible kan sim ding hi eipao hi hoitah a, ka bai hat theilou jeh a hi, ka khut a kan tham a kan sim ding ka seikhel jongle, ei ngaidam o. Zephaniah bung 3 chang 19. Nahin vetan, hitobang phat teng hile, hitobang phat teng hile, nabol genthei jouse kabol gim a, eibel jouse jong ka huhhing so keiya, mi deilou ho jouse ka hopkhom diu ahi. Amaho hi ajachatna jouse jong vahchoina jing a kakheldoh peh diu. Thank you. Proverb bung 3 chang 5 apat chang 7 chan. Nalungthim pumpi Pakai jeng tahsan in, nangma chihna maimai in kisong hih in. Chang 6, nachihna lamlam a Pakai jeng phongdoh in, chutile aman nalampi jouse nasemjang peh ding ahi. Chang 7, nangma mitmun kichang chihsah dan, Pakai jeng gingin thilse lama konin kiheimang jon, Pathen loupina chang tahen. Vahchoi la sa ding ho phat sunga hin nungah hon collection chu hin dolpeh leu chun phan. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin ka la sah khat, mimol pen hijongleng ti la chun sa nge. Mipi ho jouse, Hallelujah. Amen. Pha jouse. Pakai phai. Eiho dingin Pakai apha mama nge ti chu khen seidoh nom hintin. Tuni Pathen vahchoi la sa ding hijongleng, thu chang khat chang ni khen seinom e, kakipah e. Nute ho, pate ho, pite ho, pute ho, u le naote ho, naboncha chunga uva kakipah e. Kakipana pen chu ahile, Jesu ahi kipana pen ti la chu kasah nom pen le kalungsung toh khat pen ahi. Chuchu kahin sah ding ahi. Kahin sah masanga hiche la hi kanu in keima testimony la ahin sem ahi. Kahin sah ding ahi. La jong kakijil man poi. Ahin, kala kajui ding ahin, nei hethem diu ahi ti chu Pakai mina dingna le kahetsahna kahin sei e. Kakipah e, la kahin sah ding ahi. Operator pa kiphalam louvin hal hal hin hal le chu kipa. Ajeh chu keima hi kaneh vang jong kisuh tapoi, ihethem uva ngai hin, Pathen vahchoi la kahin sah ding ahi. La jong kakisuh tu man poi. Ju jong kakijil man poi. Kala sah ding jong tunia chu in seipeh bep mo ahi. Tijeh a chu la jong kakijil man lou, he jong kahe man lou ahi. Ama hi theilou le, Golhang Gigin e, ama kahin kou pepe. Khongai te diu. Uneopi hin a track jaolou a ahin sah pepe ding ahitai. Jesu ahi kipana pen, kamo chinchai huhhing jong, kipana ji, kipana ji, Jesu ahi kipana pen. Thilha tijat toh kichan in, mi jong nahi ti kihet in. Thilha tijat toh kichan in, mi jong nahi ti kihet in. Thilha kitah hi in. Thilha kitah hi in. Jesu ahi kipana pen, kamo chinchai huhhing jong, kipana ji, kipana ji, Jesu ahi kipana pen. Jesu Christa ga hung thi, Jesu thi a ngaidam soh tai. Jesu Christa ga hung thi, Jesu thi a ngaidam soh tai. Ahin a chan in, athisan alung e. Jesu Jesu ahi kipana pen. Jesu thisan chu idamna, Jesu thisan chu ihatna, Jesu thisan chu idamna, Jesu thisan chu ihatna, atahsa jouse. Hinna mu tei ding, Jesu ahi kipana pen, kama chai huhhing jong, kipana jing, kipana jing, Jesu ahi kipana pen. Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Anom e na. Pathen vahchoi la isah peh teni chunga kipa thu isei uvin. Program hi neo neo hung kikhel ding hin tin mipi hon na kihethem utin, tuni counseling ahi jeh a hi Evangelist Thanglinsei lui langa counseling a che le langa jong mipi ho taona ngaicha hung ho taopi lou theilou ahipoi, hijeh chun Evangelist nu hi ong thei nailou. Hijeh chun ken taona item khat kahin la ding. Cheu phat a chun aban bana ina kitol diu, ina chal diu ahi ti chu mipi ho hethem lou nom kho uva le tia chu ken seichen hi intin. Kigotna jong chu um dih pon, hijongle Pathen in inampiu eina kounau, nam lamkai hi in, houlhacha ho hi in, chukit le haosa ho ana kouna thu ahi. Pathen in eina houpi nau, chu chu kahin simlhah ding. Kahin simlhah jou phat le, hiche cheng thum dinga chu taona khat ina man diu ahi. Pathen Lhagao Theng thupeh dungjuiya vantil gilou in, date 10 May 2023 nia ana phondoh igamsung uva, Pathen in eiho anam mite dinga akidah thil thum ana phondohsa ho chu kahin simlhah ding ahi. Athah a ina geldoh kit ding uva, Pathen chun itobang ho chu ana kidah ham. Aphat sea chu eihil jing nauvin, hijongle hiche phat laiya eina houpi nauva ho chu kahin simlhah ding, hoitah in ana ngai uvite. Akhatna, houlhacha hon amipi mangthah ho vetup louva, amaho kinopsahna le haosatna dinga, amaho ding bep ma houlhacha sum le pai avet uva, na atoh u, na Pathen uvin akidah tah khat ahi. Hiche hi eiho sei ahipoi, Pathen thusah a vantil gilou in ana phondoh ahin, tia chu. Ihoulhacha ho atamjo hi vetna hile, tuni chan jong hin akikhel chu ijat ham khat chu um tan, Pathen houpina tuchan ihin vil jiuvin, hijongle atamjo hin hiche tobang lungtup lungpu hi dimset um nalai ahi jeh hin, houbung sunga hin kikhelna tahtah hi aum thei nai ahin, hichea chu houlhacha ho dinga hi taona iman dingu hintin, anina a chun, nanam mipite chu anam miten jong houlhacha ho anga, ka anga, ka mun thenga thil thenglou abol ho, sum le pai thenglou ho ahung to uva, athilto ho jouse uva chu Pathen in phatthei eiboh u ahi atiuve. Ka mun theng jouse kidah mun kasah ho jouse chun asuboh gam tauve. Hiche thil thenglou ho chu ka mun thenga ahin choi teng uleh, keiman amaho phatthei boh louva, nangho chunga phatthei ding ho chu nagalmite chung joh a chuji ahi bouve. Hiche nathilbol kidah umtah ka mun theng nasuhboh ho chu anina, nanam mipiten athilbol kakidah anina ahi. Pathen in kicheh tah in eihil jing, eihil uvin, Pathen akidah tah thil ho chu hoitah in ki explain ahilouleh sermon kibol hijongle kicheh tah a Pathen eiseipeh u ahin. Hiche thil thenglou ho ibol jeh uva chu ichung uva Pathen in phattheina eiboh ding ho jong chu igalmite chunga ana chuji ahin, hinla tun vang Pathen angailutna lungsetna eichang uvin, tu latest thuphon ho chu ivet na hile, atahsan ho jal a phattheina Pathen eiboh ding u ahin, chuna bana atahsan ho jouse jong akitepna banga phattheina ho jouse chung uva alhun ding jal in jong Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Athumna chun, akidah athumna hin simlha kit inge kati. Atamjo hi kahin simlha tho ding ahi o. Houlhacha ho abung abunga akikhen uva amaho, keima Pathen khat bouseh kahi ti geldoh talouvin, amahon kanatoh u khatpa chu amaho houmun bouva hiche Pathen loupina kiphong ding adei uvin, hiche chu Pathen khat bou ahi banga amaho jong kipumkhatna atoh ding pa chu aheimil tauve. Chujeh a chu houbung kikhenna um jeh a, nanam mipiten keima natohna mun ho jouse, hoilai mun katoh hijongle keima khat kahin, hoilai muna katohna jouse chu kei dingin khatna katoh ahibouve, kei dingin akibang ahibouve. Keima khat kahin, nahoupau khat kahi. Nangho abung abunga, achom achoma nakikhen uvin, keima khat kahi banga nangho jong khatna, houbung khat banga na natoh dingu. Hiche chu na Pathen u lunglam ahi. Kichehsel in Pathen in eiseipeh kit uvin, houbung houbunga ikikhen ho, denomination denomination chom choma ikikhen ho hi Pathen in adeipoi ti hi kichehtah in abul tilpeh peh a kona Pathen in eiseipeh tauvin, hinla tuni chan hin hiche pa hi inam sung uva hin ichepi nalai uvin, inatpi nalai uvin. Hijeh a chu chu jong hi jong phat a taona in akop diu hintin, Pathen khat ahin, eiho jouse jong khat ahi. Ihoupau khat ahi jeh a chu tuni nikho lai kikhop khom nau hi anom chu na. Denomination a kikhen talou, nang khuchi kei khuchi tia kikhen um talou. Mun dang a vang chu Pathen Lhagao Theng in eina vil masang uva chu ivet na hile, KBC ho chu EC a jong kakikhom theilou, EC ho chu KCC a jong kakikhom theilou. Ajeh chu na doctrine, ka doctrine akibang poi, kei tahsan nang tahsan akibang poi iti jiuva, ta chu bung chom chom a na kikhen u hi Pathen in inam sung uva dinga akidah pen la chu athumna ahi ti hi athah in geldoh utin, hiche ho jouse chu tukal ilungthim uva kona ipeilhah diu ahitai ti toh seidoh nom in ahi na. Ajeh chu Pathen adeilou chu ipei diu ahi jeng in a. Ajeh chu ichepi pi uva ahile Pathen lunghanna ikiboldoh diu ahi jeh a chu, hiche kibung khenna, kilang khenna, nangho keiho tina pa hi umlouna dinga hi Pathen khat ahi ti hi geldoh jinga, kilungtoh tah a hiche laiya Pathen eikou khom bang uva hi, nang kei ti kikhenna umlouva, ibonchauva kilungtoh tah a Pathen ivahchoi uva, Pathen ithangvah khom u hi, Pathen in jong kalung alhai e, ahung seh le kalung alhai e, kalung alhai e ti ti jing ahi na. Mun dang a na kikhopna ho chu Pathen in kalung alhai e ti nei kija khalou ahin, alung alhai ahile tu chunga hung chan asei ding ahitan. Hinla aseipoi, hiche lai ikikhop khom nau, kilungkhat tah a, thakhat tah a, kibung khen kilang khenna umlouva, nangho, keiho, keiho KBC, nangho ECA, nangho KCC tia chom chom a kikhenna umlou hela, kilungkhat tah a Pathen o bem bem a ivahchoi pau hi Pathen in kalung alhai e ti a chu, hiche pa hi muntina ipohdoh uva, kilang khenna, kibung khenna pa hi umlou hela pan, eiho atahsan chate cheng hin ipodoh ute ti toh chun, kitepnau hi kit intin, abana, haosa ho dinga Pathen in thil thum ana phondohpi toh hin khatvei hin simlha kit inge kati. Kigel phauvin, thil thum nakho haosa ho dinga kasei nom e, atin, hiche date 12 May 2023 ahitan, hiche hin simlha tho kit inge kati, hoitah in ana ngai uvite. Akhatna, keima panglouva koima gamvaipo a napan lou diu ahi. Keima toh gam kapohpeh ding nahiuve. Keiman kavenbit lou chu nikhat jong nakiveng thei pouve. Keima panglouvin koiman agam sunga vaipo ding koima naum pouve. Hiche chu nakho haosa ho dinga apoimo pen ahi. Nagam u hi keiman napu napau khat le ni taona jal a tuni chan hi kahin vetkolpeh nahiuve. Ahin tunin nagam uva cheng ngam talouvin nagaljam tauve. Chu akhatna ahin, sei hih jongleng kichehsah in ihe tauvin na. Chuchu aban point nina hin sim kit inge kati. Na gamsung uva athenglou kakidah ho thil ho hi nanghon jong nahe nauve. Hiche puma koima kaumpi lou ding ahi. Hiche ho hitoh keima umkhom lou ding kahi. Athenglou pa hi Pathen in tuchan in jong latest pang chu kisutheng uvin, kisutheng uvin ti chan hi eiseipeh nalai uvin. Tuni chan hin kisutheng naipouvin, hia chu Pathen akidah pa hi abulbul a Pathen eihung houpi uva kona hi akidah. Hiche thil thenglou ho jouse hi aphondoh sa hita, hia chu, chu jouse hi suhmang theina ding toh ibol thei umpoi, mi khat chu eima chea gahil a, gahil a, iga suhdih thei jong chu khat le ni um nante, mi tamtah chu abona kisudih jou lou ding hia chu, lunggel tahsa ijakai kikhelsah thei Pathen koma taona mang uvin na tuni hin, chu jouse haosa hon, atah a hin geldoh kit uva Pathen houpina ho hi, agamsung uva asuhtheng uva asuhbuh louna dingun, taona nageldoh ute ti chu chun kahin hapbe hintin. Hiche thil thenglou ho hi Pathen toh umkhom theilou ahi ti hi kicheh tah a imu uvin, hia chu isei a le kani bou chu hipon, kani jong chu isuhmang diu ahin, hiche chungchona chu eima tahsa chunga athenglou, eiman itahsa, ineh, idon, ibol ho jouse jong hi ikisuhtheng dingu jong hi Pathen adei ahi ti jong hi ina suhmil lou diu ahi. Atamjo in haosa ho a ding bou a gel jong ana um jin, kani bouseh focus a gel jong um in, hia chu hiche chu hilouva eima personal a jong athenglou, ineh kha, idon kha, ibol kha um ahile, hiche ho jouse jong chu abona ahop tha ahi. Hiche athenglou ho jouse toh chun Pathen umkhom theilou ahi ti hi athah tah a igeldoh kit diuva kahin hapbe hintin, athumna, na mipite na gam u sanga ngailutna dihtah a ka angsunga nanghon houna tong ho nadeh jo, hin thah sim kate. Na mipite na gam u sanga ngailutna dihtah a ka angsunga nanghon houna tong ho nadeh jong natam jiuve. Hiche ho khu keiman nachung uva phatthei kaboh theipoi. Keiman nachung uva vaihom jo dinga katun ahitai. Hiche cheng thum chu Pathen in haosa ho dinga athah a kigeldoh diuva eina houpi nau ahi e. Hichu kahin simdoh hintin, abana tua taona ding lama nalut diu ahitan, thupi thum ho chu hin seiba bang uva chu, amasapen a nam lamkai ho ahin, nam lamkai ho chu iti nahoupi uvam chomcha khat simlhahna nei kit kate. Nam natong hon ngailutna neitah a, Pathen jao puma atahtah a, namna atoh diu ti chu thupi masapen ahi, ati hi. Abonin hin sim tauvin, achaina chu nam lamkai jousen jong atoh ding dan Pathen in abona ana pehsa sohkei ahitan, atahtah a ngailutna neitah a Pathen jao puma namna atoh diu hi Pathen in adeisah pen ahi jeh chun nam sepai hihen lang, CSO lamkai ho jousen jong atahtah a Pathen ngailutna nei puma nam mipite ngailutna neitah a ama changmal phatchomna dinga tong louva Pathen lungdei lama chu atoh theina ding toh taona ina kop diu hintin. Chu sese dinga chu taona ina nei diu hintin. Chuna bana aban jong hin simlha be kit kate, houlhacha ho hi atam thim in na thum vei lang ana houpi jeh chun houlhacha ho hi khatvei simlha be kit kate. Houlhacha hon jong ngailutna neitah a, kineosah tah a lhagao mang ding akhohsah ding, na gamsung uva lhagao mangthai ding atam val tai. Lhagao mang ding khohsah ding houlhacha ho, nangho kin kapeh hilou ham? Tunin nemcha a lhagao mangthai ding khamthei bol, avah mang ding tampi um ho namu pha tapouve. Alen lai, asang lai lai nakichu uvin, degree ho, hina ho, title hon nakisong gam tauve. Sum le pai inchen hon naboi gam tauve. Kei lhacha natong ding chu, kineosah a lhagao mang ding khohsah ding ahi, ngailutna anei ding ahi, ti chu thupeh nina ahi, ati hin. Houlhacha ho Pathen in ana houpina ahin, kicheh tah in eina houpi uvin, houlhacha ding chun lhagao mangthai angailut ding ahin, houlhacha hon jong lhagao mangthai angailutna neitah a, thil dang dang sanga lhagao mangthai ding ho, akhohsah theina ding toh taona mang u hite. Ajo a hin sei bang uva chu, eihon iche uva, ihil uva, ipho thei umpoi, Pathen in lunggil tah a mitlhi lhung puma Pathen koma itaopi uva ahile, Pathen in alungsung uva thu ahin sei in houlimpi tin la kikhelna ihin nei thei diu ahin, taona chu thanei pen, thahat pen ahi ti chu ihet jing sau hi banga chu, taona nagel u hitin, Pharaoh lungthim sutah jong, suneng thei jong, abona bol thei chu Pathen ahin, aumlou umsah thei Pathen ahin, Pathen chu itahsan uva ahile, Pathen koma lunggil tah a itao uva ahile, nikho khat le Pathen in houlha cho jouse jong alunggil u ahin khel a, lhagao mangthai ding bou khohsah pan hung lah theina ding taona mang u hitin, tuchan a lhagao mangthai dinga tao houlha chang tamtah inei tauvin, hiche jong Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hichun tuin nam lamkai ho ding, houlha cho ho ding, haosa ho dingin, lunggil tah in tua hin sei ho bang chun, Pathen koma ana houpi ho chu athah a hin geldoh uva, lunggil tah a Pathen koma hung kipelut uva, Pathen angansena bang uva na ahin toh uva, ahung machal theina ding uvin taona ana mang u hitin, taochaina hi Upa Mangneo in eihin neipeh diu hinte. Nakhai ti diu va la khat jong sao te na. La khat jong ga sao te. La lamkai ho in la khat hin hol uvin lang. Kahung kino jep ji chun, kahin chop khup jep jep jingin. La khat jong nomtah in, Pathen vahchoi la ana sakhom u hitin, isah jou phat a taona naman ding u, taochaina chu Upa Mangneo in eihin neipeh diu hinte. Chung van mun nom a khun lhatsaten la sa. Hallelujah. Hallelujah. Tanglou beh a, na-o a neihung vil jing uva Pakai. Ka nampiu tahsa le lhagaova kasochatna diu, neihung kongmupi dungjui. Ka nampiu kongtol dinga nangin se, nangin nalhendoh. Gamsung haosa ho ahin. Tengle nam lamkai ho jouse hin. Nahou lhacha natong ho jouse hin tuni hin Pakai. Lungthim thah nakhumpi dingin nakoma kataove Pa, tuni. Ka gamsung uva nangma nalhagao in na-okhum thei tapoi. Ka gamsung kasuhtheng lou uva le Pakai, navantil ho jong monga kachunga vaihom thei lou ding ahi tin kichen tah in neiseipeh. Tuni hin ka namsung uva Pakai, hou lhacha lamvai ding atame. Haosa lamvai ding atame Pakai. Nam natong nga kilep ma Pakai. Ama inchen phatna ding le mimal phatchomna dinga tong katam tauve Pakai. Nangin neisuhdih lou uva ahile Pakai, alamvai gam kahi tauve Pakai tuni hin. Chulai nangma o ja a, nangma tahsan a, nathupeh nit ho jal a ka nam u neihoibih peh uva ahile tuni hin Pakai, ka mitlhiu kahin tohkhom uve Pakai, nangin neimanchah peh uvin lang. Gamsung haosa ho, nam lamkai ho, hou lhacha ho, Pakai, nangma lunglhaina a amopohna cheh atohlhah theina diuva lungthim thah, thathah napeh dinga panpi ngaicha kathumna ho neisanpeh diuvin, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu minin nakoma kataokhom uve. Amen. Abanin ana chalou hitin, tuin Bible sim dingin Pa Khukup Alpha hung hintin, ama kichai chai le Golhang Gigin in la ahin sah ding ahi e. Pa Khukup kakou e. Bible sim ding le. Jacob bung 2, chang 1 apat chang 26, thumakai a. Lang nei jeh a gihsalna. Ka sopite ho, loupi Pakai, i Pakai Jesu Christa tahsanna chu mi dat neilou jen un, ajeh chu nakikhop nau in a mi khat sankut jem kibo a, pon hoilou kisil hung hen lang, chule pon sedih le kisil mi vaicha khat jong hung hen lang, nanghon pon hoilou silpa chu jabon un lang, nangma hilai hi nomtah in touvin tiuvin lang, mi vaichapa jah a chun, nang khukom a khun gadingin ahilouleh kakeng tadova touvin tileu chun, nangho le nangho lah a mi dat nanei uva, lunggilou pa vai nahom u hilou ding ham? Ka sopi ngaite ho, ngaiphauvin. Vannoi leiset a mi vaicha ho chu Pathen in tahsan a hao ding le ama ngailu ho peh dinga atepsa gam chu lo dinga alhendoh hilou ham? Ahinlah, nanghon mi vaicha chu noise tah in nabol uvin ahi. Mihao ho chu nabolset jiuva, thutanna nakailut jiu hilou ham? Chule amaho chun nakikou nau min ja umtah chu ataitom u hilou ham? Pathen lekhabu dan thu dungjuiya, naheng nakoma chu nangma nakingailut bang ngailun tileng, dan chu suhbulhit nahi vangle nabol u aphaleh jenge, ahin dat nanei vangle achonse nahiuvin, chule dan sukhel tia dan thu dungjuiya themmo chang nahiuve. Ahin mi khat touvin dan thupeh chengse nitsoh hen, khat pen a kisumo tale aboncha chunga themmo chang ahitai. Ajeh chu, jon pan hih in tia seipa chun, tol that hih in tia jong asei ahi. Hijeh chun, tu nangma jon pan hih in lang ahin tol that le chun, nangma dan thu sukeh chu nahi ahitai. Chamlenna dan thu a, athu kitan ding ho thusei bangin thusei un lang, chutima chun bol un. Mi chunga hepina neilou chu hepina neilou hela athu kitan ahi. Hepina chun thutanna chunga jona anei ahi. Ka sopite ho, mi khat touvin katahsan um e tihen lang, anatoh lah um hih hen hile, hichu ipi a phachom ding ham? Hiche atahsan chun ama huhhing thei intem? Sopipa khat ahim, sopinu khat ahim, ponbei in um hen, chule anikho an neh lhasam in um hen. Nangho khat in amaho jah a chun, lungmong in chen, lumsan lang vahsen tan tiuvin. Ama chu tahsa ngaichat thil pelou in um leu chun hichu ipi a phachom ding ham? Hiche banga chu tahsan jong natoh panglou achanga athisa ahi. Ahin, mi khat in, nangma natahsan aumin, keima kanatoh aume tinte. Nanatoh aume tinte. Nanatoh aume tinte. Nanatoh. Nanatoh bei natahsan chu neivetsah temin, chule keiman natoh a konin katahsan vetsah inge. Nangman Pathen khat seh aume ti natahsan e, nabol hoi e, thilhon jong atahsan e, agin a kihot ahiuve. Ahin vo miging chalou, anatoh panglou tahsan athisa ahi chu nahet nom em? Ipu lui Abraham in chapa Isaac maicham chunga atohdoh a chu, hiche anatoh chu ama dinga chonphatna kisem ahilou ham? Itobanga tahsan chun anatoh chu ahu a, chule natoh vanga tahsan chu kisuchamkim ahi ti namu uvem? Hichea chu Abraham in Pathen atahsan in chule ama dingin hichu chonphatnan akisim tan ahi ti Pathen lekhabua thu chu guilhung ahi. Chule ama chu Pathen jo tia kikou ahi. Tahsan jeng seh vang hilouva, natoh vanga michonpha ahi ti, michonpha tia kisim ahi chu namu uvin ahi. Chule chutobang ma chu Rahab notinu jong chun thupole ho a in a alhunsah a, chua lamchom danga asol manga ahile, hiche anatoh vanga chu amanu chu achonpha a kisim ahilou ham? Lhagao beia tahsa athisa hi banga, tahsan jong natoh beia athisa ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau, Pathen in boncha chu Pathen in tahen. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. uvin, avahchoi cheh uve Pakai chu. Tuin taona i lamkai diu founder nu kanu ama phat kahin pe e, aman achaichan ahin lamkai ding ahitai. Bonchauvin sunpha. Pon ve kive le, i u le ni chup jeng a hah behseh. Eiho von hi sin hah chona. Agan umlou tahsan na jal a kiheng lutna ni lhum kia chu kingansi jeng a. Iti phat na hung doh dam ti chu koiman kisei thei lou. Tahsan chai hinau a thupina khat ahi. Jat dangte form hi akhina akhao agan um soh kei hin. Eiho hi tai lhap lhah la ja ara a kom i value na i sutlut la kichai kom. I nu i pi te ho ana chih dan u na chi pon ve na ve doh jong. Ha ha lun u la cha khe khe kibang bel gan kibe ji a bang le. A ha cha jo ji hin i dam ta hung khi lha kha jong le nei nei hethem un lang. Ta chu mun tina pin na kan kikila ka hung din doh hin. Kuki chanu ka hina ka jat ka nam ngaisang na a nasatah a hung kivan ka he. Ei na hethem un lang. Ka kipah in Pathen ka thangvah in tuni hi. Lhase le Tibukim le hon taokhomna ding kinei jing chu. Hiti hin nampi toh i mangkhom jing uvin ahile. Lunglhai a mama jing, kipa mama jing in chate jong akipah thei lheh uvin. Tuna Tibukim le ho ijat tabang taokhomna i hung pan thei uvam Jesu min in khut ana dam ute. Dingin kiti le na din doh kauvin pung khat lut in tin. Bem dam ta, Tibukim le nahi lou. Bem na khut dam mo he. Keyboard koma toupa i khum lou he. Khut adop nom kit lou he. Langa khun sangtah na khat in nan dop kit ne ama khu mi lah a jao nom kit lou. Nung langa khu tou he. Hiche keiho ka design u ahin. Koi lha tauvo, koi lha tauvo. Pathen in angailut, ngailut Tibukim le ho ka kiti uvin keiho hi. Camp ka bol teng jongle ngailut Tibukim le ho camp ka ti uvin. Ajeh chu ngailut camp Pathen angailut pen ho ka hi khau hi Pathen ka thangvah in. Achu tuni in Pathen seh ahipon nampin jong i ngailu uvin. Ahung niseo kikhop niseo le. Amahon a bahara kipodoh kha lou. Chuseh sang Pathen athangvah thei uve tai na. Pathen houva nahung a, bahara cheng khat jong seng lou a nahung a nache chu, nanam miten nangailui ti nahet diu, seitam ngai talou. Lhun phat le chadon le dong kipoh kit jiu. Hol poh liuva Pathen athangvah thei uve tai amaho hin. Hiti kit ahitai hi, amu nam dan uva hung tou nom kit lou, lhang langa um jong um kit ahi ve. Amaho gajol a phatah tah a chadon sah hin pui tou ngai in phat aumpoi. Hia keiho kaphat nau isei jongle tam a tam gamchan u isei to chat jongle kinui, nui la ngai sei jongle kinui li gu. Lunghan la ngai sei jongle lunghan ama um. Ka la ngai sei jongle ka jing thei. Ahilou le lainat la ngai sei jongle kinu li di di tabang chu kahi ve keiho ka design u hi. Tunin nampi ngailutna kachang uvin, phat ho jong abehchan nin pedoh uvin. Langa conduct ijakai taona pan la sa di ho jong keiho kahung kivaihop kit uvin. Hiti hin, hiche nam mite hitabang Pathen hete chu, Pathen iti ba lunglhai da ding ham na. Pathen phatna chu ho hi hin aloupina, vannoi toh kibah lou nau ahi. Gamdang a che jousen nahet diu ahin. Tibukim lou ho hi, eiho gam a um ho hi, special in, eihon, sapte pao them hon asei le, keihon disable kakiti jing uvin. Hiche atamjo in iphoh uvin, special able nahi kiti diu ahi atiuvin. Ahi ipi chule special nanga special lou hitong le, Tibukim lou chu Tibukim lou kahi tauve kati. Asei hoi jong kipon gamdang mite, jatdang mite khu. Tibukim lou ho chu koiman hita hi, anu apan lungset a jichan hita ngailutna neita, ajana abol a, ahepi lou ahi. Train dunga khut adol. Train sung dunga theh uva. Ni thum ni li kitou ji kho la na, train a kho Delhi Bombay che le. Ai cha khu tou do ni a pana ti bukim lou ho, a khut na kiang bai kimu ta ve ta khut do vin tin. A lo ni a de nei lou, a lai lai bazar dung town dung chiang la ti bukim lou ho khut don pang uvin tin. Kida ama um in, a kida ning kidal ja chiang som am hana pa dal mang ji ta. I ho langa chi chu hilou, amaho hi very VIP. I ho khel tha jong le kiphat lam um jing, amaho kichai kimatha. Anal a nal thei, ana nasa thei. Neopi chu namu lou, aja chomcha nan lou, cha ve chu nahet lou va. A trek jong ahet lou, ahivang a cha sa got jing jing jui doh hi ve ta. Ahivang chu trek chu so got hi chu. Nei au ta mo la nan bol cha jing de. Aja chu kahung pho sa trek jao lou a nasa de kati. Ana nana loi jouse hi athu thua bol. Mi neh pet la neh lou ding. Mi na neh jou nung le hot kesa hot kikoi doh a, a tui em khat kikana neh kit ji. Athu tah ho kisa. Jani a chu bu thum vei aneh a. Ipi na naneh em kati le kameo kadu ha le, khat lamkai ho me kakinga ahi. Lamkai ho me chu aneh a, neh mo chu kiso doh kit na jana loi hon aneh chai a chu aneh ka katu kit. Iti nang nun lhum kia bu naneh ham ipi nabol ham kati le. Ipi na chu ning mu ye ye ham ati. Kakitham ji hon, ikum jong kibang thou in ahile. Keini kakilungkhat hon, kakinah le le hon. Hitia hi, khat seh seh jong hi thil bai hilou ahi dan chu na. Ahi ti chun hetau te. Ale lhang langa khat pa khun. Von na cho le toh ka nga bi in chopi ne ti ipi ding nam kati le. Ka e anat teng le kachen nom kit ji te he. A e achen a anat pa akisot ngim pa le achen kit jong chu adei kit talou chu toh ka chu extra thum le li ngai. Athai lou le akisot theng kit pa chu e natna pa chu cheng nom talou. Atah a chen nom lou pa chu thupi talou, asot ho di chu gel in kati. Fencing a kho thum langa na pai a na kibang. Mola kasut lhahsa kom langa kapai mangsa. Ahita chu a e kisot pa hong chu ima gel talou vin. Athupi ahi kachen kit lou de ti hiu chu kati. Hiche lampang chu sei le bu neh nom da kha vin ati vin. Eiho hi koima lungset mo chu kichang pon. Ipi ham mi jousen kidah sa imu pau hi chu boina chu na. Min kihoi mu teng cha don nom lou, bu neh nom lou, ana neh nom. Ahi chu ipi kihon a hung jouse bu na ding cha don da katip ji. Kahet phah ji lou chu kiho tabang bang da kagel ji le. Khat nu chun lungthim san an seidoh ta. Nachakhon ho hi nachate limin kamun kapum don ngam hi ani ngai thim in e. Chiro amaho khon a chu me chi kei ahi bou ve kati le. Ahivang nang jong kan mu chet ni. Kei jong chu kidah tha ta chu. Lungthim san a kasei hi. Akihopi kakithupi sah dan dan le nangho imacha kan koi kit lou hi chu. Imacha kan gel kit lou. Angol a, angol a, nena, nena ho kan gel kit nei ve. Hiche chu hijongle Pathen loupina design chomcha eisemna pau chu ahin na. Tunin tibukim lou ho kavang u aphan. Pinsul kiti hi akile poi e, mitchot jong akile pon, kengbai jong akile pon, khutbai jong akile pon. Mihing jouse leivuiya kisem ahi jeh hin, iti phat na hung boi dem ti koimachan hethei pon. Chate ho jong anop mana tibukim lou, adei phat phat na tibukim lou ahipouve. Tuma masa langa speaker la ipanpi u, oi apu Lelem jong chu, ahita chu pi ngai poi e na. Mi fel, mi hat, ama hi sepai officer di mong mong khat chu hin, tina tahsan jong atoh in. Gamlenga chena apu toh, meithal alha sona mitchang ani a kap kit. Lem, naning kitalam naha chu kati le. He o Pathen in athoh theina toh eipe e. Ichunga thil alhun teng le Pathen in thoh theina toh eipe tha ahi ati chu. Wa, Pathen kathangvah. Ajeh chu kei kamit kasin ham khat. Khu em khat ati le kaning kital jeh a kahai thei ji lou chu kamit hi. Hitia kathala min pa la hon min isin sah la khun. Kaning hung kital jeh a kaha gangchal ji. Mit kitomna phat phat chu hah kasa. Ajeh chu kalung cheng behseh in hiche chu kadoh le. Pathen in athoh theina jong eipe e hita. Amit chang an kila doh a kitheng ima ga anung thun lut kit. Vo atin kava tarem kati le. Ahita chu laptop man kila doh a kina, nungah ho toh kitek sai bang si soh kit. Jan khu kha phone a me uva nungah ho, Thangneo kiti ho. Chua toupa khu na, nao vop bang jeng ta ho ma. Ajo a la sapa chu u che, u che kom. Double XL sangkhol a vanga khu neo ta chu ama dinga. A oi lang khanga. Ahi chang nungah ho na deichat uva thipi ka gu no. Iti le ka gu ro ram ti he boipiu ke ka lunghang. Ama oja hi kit chu. Na, oja pu le kha thim ta hi kit chu. Tibukim Law School dunga ho ja pang kit. Aja ji cha va di ol mo lo hi. Ka design u, ka nau ka hol do dan sei lang, mi som a ka sei jou lou. Thangboi hunga, Haijang Thangboi. Na khut hin dam ta ro Thang. Nang meithal mama na kisu kha ham. Ama jong amit hi meithal a kisu cha. Koima cha i dei ding um tapon tin, i ngai ding um tapon tin, kei dingin hin man um tapoi ta na kingai si. Ka hol singa lhang ka hol ni ahi. Nilhah lang khat na hi nupi khat koma. Ai he, na khuva Tibukim lou khat beh um lou ham kati le. Lang hon mi du mi da lou khat na me a ti. Ti da na ti mi du mi da lou ti pi ti a hoi lai ham ai nu ni sei pe ti la. Ai ta ko na chi phei le, na kal to le, na chi phei ke le, na kum sa ta ai to kam lha da nan chu. In khu ning lang khat gam mang la khat na na chiang chu. Kei jong kipah tah a ka hol doh, mi du mi da lou pa chu tabang ahi ta dem ta chu. Ka ga che le kon ana kikam khum kan ja hai pi ana nam tha. Boi nang koma ka hung e ka ti le, ana tou vin e ati chu. In mai lang ai tou so chu khu jing ta hung doh lou ve ti. Nom ta ta in sunga chu ma la jo ma kho he lou vam. Ka chu ti nga thou si thou vai tam to. Ka ha nga sot dan a nai poi, taona khat beh mang in ka ting ching ka te boi, hung doh tei tei in ka ti le. Keiho kom pen ta ipi nang bol ham. China di hi jat ma kei kom pen ta ipi nang bol ham ta. Pathen in nang koma dinga in sol e, i kimu to de. Ka mu mu a chu ka koi a, ka ga lungset le. An dan chu nungah khat chan na koi kha lou la cha lha na liang dan chu. A kipa dan dan chu tai ka jol nu la lam ta kicheng hona la lam a kimu pha nai kikoi jong nei ma chan gel ta hi ve. O, a kipha lam a ti ja chu ka lungset ne boi ka ti chu. Hi chu Jesu jal a chu ka lungset chu. A mit ka vet le ka lungset. A lim a mel ka vet le ka lungset. Pathen in ama chu angailui ti chu kihe chu. Cha chun taona kan manpi in. Kan lungset ne boi, ti kan ti le. A kidan dan ama hinkho jong a testimony kidang ahi. A khamthei ne jouse, kingaiset jouse le lha tuna Pathen natoh ahi ta. Pathen ka thangvah. Hitia hi koi Pathen in adeimo khat jong aumpoi ti het. Pathen in mi val khat jong asem pon, adei soh kei in Pathen, idei soh kei uve ti kamun Pathen ka thangvah. Hijeh chun chomcha ka ga holdoh ahiuvin. Tuijang a U Ning ka ga mu nia chu, lui kho ana chi chu, koi, thipbeh a go a ka gal vet u le. A kiang hi ta mai ja chu, tui an put le, luchang langa tui ta kiang ta ka vet le, a lim ji doh di bou chu ka lunga ma design hoi dan dan chu. Insunga aman tam dan chu na. Ahile, a room sung ka ga lut le, labu dimset in tin. Koi na ja ji ham ka ti le, kei a ahi ti. Ahile, khovah ka ga kikhop vai, la phalsah ma pang chu. A o angai dan chu na. Ama cha khat chu nungah a kul a nam lou le, nungah a gol hong a chu kun jong akai hoi di ta. Pathen in isem u i design dungjui cha hi bon va ei jo. Aja Bible sim pang chu hung over smart thim chu na. Bible jouse chu bon an sim chai got ham kati le ka lungdong thim a. Khumu lou hi chu a khut lang khat jong um lou. A khut lang khat seh seh khu amu kit lou. Bible chang hi ja chu koi na hi la by heart ham kati. Vo nu mum chu na. A talent ho hoi thei dan dan hi. Hiche chu chu me Pathen in mihing aval dinga asem lou le. Pathen ngailut ti bukim lou kiti ho chu chu hi. Tuna conductor nu jong ve leu chun. Ipi dinga kinalsa pon asil ham nati diu hi. Ka chanu hi a khut lang khat um lou ahi ta. Aija khu nunga aija lang khat khu sel a lang khat bou hi aja. Gancha hon jong alungset mong mong u, ka uicha te hi ama hung kalse chu a bo jing u. Mihing angailut thei, ama hin eina dou hi chu, eina dou dal hi chu. Keima kana pui, keima dinga kana kou, la sa thei aija chu aloi ho toh la sa le ta kana boipi le. Mitcho Albai ho hi mi tampin kivahna anei hi ana hetna ana kipal hi chu. Ka lim ho kap jiuvin, ka min ho la jiuvin cha chun NGO langa sum holna nei nei uve. Chinkholam jong hitabang chu hinte ta eina mu nom lou. Kou jong ka kou lut jou lou, ka cha ka sim goi vanga chu Thangboi nei ngai vang chu nei ngai le phate ei ngai lou chu. Lekha them chu BA MA ta chu ama. Gamdanga lekha ka sim, Tangphai a certificate ipi ham khat tang den kiladoh thei lou. Lekha them tah kanei u ahi. Lasah jong athem in. Ama chun hitabanga kivahna einei kagot hinte Chinkholam hin. Kei mina eikou a la eisasa thu eiseisa chea chu sum adon ding, sum holna einei got hinte tia ana kicha chu. NGO in ahisah. Jesu Christa ngailutna dihtah ministry in kichepi ahin hetdoh a chu testimony ahin sei tah. Henu nei ngaidam in kana hetkhel ahi. Pathen kathangvah. Tunia hi, hilai muna dinga kachate la kamonpi in le, katahsanpi in le, kakineppi pen hita chu. Lhagao mi, mi phal tah. Lai muna um jongle lupna touna khut lang khat ahivanga tahi, kitchen lang hile room lang le bona boipi chu. Thil ahet khan thei tin ama toh kivop le ajana kijang. Hiti hin Pathen in khatchen eingailu eilungset uvin. Kakipan tun jong mailama lekha sim ding loi. Ahilou le ipi ipi lunggel ngaitona kinei pu le lem jong. Jan ni khat ni langa chu ticket ala ha la lon ticket kala go hanin. Gamdanga chomkhat lekha sima che kit ding ahi. Tibukim lou hoa dinga. MTh MDiv ahin chai ahitan tahi aban khat aga sim kit ding. Kum ni. Amit hahsol ding khat cha cham lou. Ama mama che lou lou pai um lou. Ahivanga chu amu lou ho koma chun itin asei in action in itin akihou ta diu vem ti kagel a kalung adong. Ahung lhun teng le kei hil ding kin kabol ngai in tin. Hiti hin keiho jong Pathen in tuchan eipui uvin. Hichea chun Pathen in angailut mite nahi jeh u chun chikim phungtin namtin houbung tin kikim kai uve keiho jong. Pakai lungdeina kiloikhomna le Pakai lunglam ana hi kha jeh chun Pathen in inam u ahung vil ding chun amaho umna hi ahin jang kha. Tuna amaho jouse jal a hi Pathen vilna ichan uva, Pathen het ihung hiuve ti inam miten ihaimil lou diu. Amaho gilkel dangchah sil le chen apoimo hi kei duty ahi ti soh kei diu. Amen. Chinkholam in akibol akikoi ti pou te. Inam pumpi diuva Pathen in alhandoh le angailut ichateu, inam u igou ahi jeh uva chu ibon'uva ihaimil lou diu ahi. Eiho ahi ti chu kahin seidoh nom in, chule ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in tunia, gol le dai kai jongle chate ahung soh kei uvin, nampi taona thase pouvin, tuni chan in kum 10 lhang ding hi kahung tao tauvin, kachim pouve. Iti tao jiuvem, kanam uva mitcho atam e Pakai, kanam uva elbai atam e Pakai, kanam uva pao theilou atam e Pakai, ti jiu chu. Eiho in amaho pao theilou mitcho elbai ti vang uva, amaho in eiho hi lhagao lama hita chu in mu kit jiu. Eiho dinga hita chu tao jiu. Tunin amaho taona Pathen in asangin, inam u Pakai in eihoupi tauve. Hallelujah. Mitcho elbai ho jal in Pathen in ithangvah uve. Eihon jong Jesun angailut bang bang, eihon jong ingailu uve. Kangailu ti sisin khut dam ute. Amen. Hallelujah. Nam pumpin nangailu uve. Khut beng tavang khut nei sisin. Nge, abeng theilou dimset kit u. Ding taute tile la ding ji lou. Hung tauvin tile la che theilou, hin ve uvin tile la mu lou, khut beng ding tile tamjon beng kit lou. Hijongle Pathen chu adei thotho ve, hallelujah. Pathen in adei thotho ve, amen. A talent ho lang vang seida tauten, ajim lou chu. Bebem hoi am ta, keiho la bul pe thim pin pa, na khon dam ti bem. Keyboard na ho kitung bal bul kit chu. Ahoi lai jong kha, mi ahoi lai jong kha suhging ji ahi ta dam. A talent ho vang chu, kei jong kalungdong ji. Ball kapeh u chu, goal akhum khum ji jong chu la. Kini alhu jiu ahivanga ama hin lhai jal kit ji ana. A goal umna lang chu ti ahet mong mong sports kabol u chu tukum a chu. Pastor Seiboi, Reverend Seiboi la nuichat dichat. A ball u alahpi jia hilou la ho kapeh le lang chu adal jiu. Ball chom khat alah khat pa chu agadai le kitat li di dia lha. Ama chu nui li kago chu. Athim a thim thei. Kum khat na Imphal a beauty contest kabol u. 2013 hita. 14 hita ma hi. Gift list a kache u chu kakiman u. Beauty contest kabol u chu, vetnom um thei dan dan u. Ama ama design cha kache sah u chu vetnom um mong mong. Pu Manei Thangjai in ana kikapdoh ta YouTube man koi chu. Kan thot ding e ta in thot lou YouTube man koi doh a number kanei hi a. Vetnom mama um thei u. Ache dan ho, amchan ho chu vet nei le. Tukum jong idam u le. Kum lhun kon lang le ibolsah diu e. Nikhat akichim u, a beauty contest u, amaho talent show mong mong ivet diu ahi. U Ning in in vel a lho dan ho jong ivet diu. Tupe neo jong aja anom lou, cha khut alang niam lou hi ana. Ahivanga chu tupe a in vel a lho chu, lei jong alho doh lou, thingsat na git thingsat thei chu. Keiho langa, akhut lang khat seh seh nu khun lhung an thi chu. Abang le lang khun anen leng, abang le lang leng in tin athi doh lou rem in ti le achaina le thingsat. Adung lo vai lo ji chu jo le langa kho khat alung lo lut, ale thai doh kin anung lo lut. Keiho la achat thei pen chu neopi. Tu lang langa hi avan ho khun choi doh aphaten sot vin nang lhep tuh cha van koi lut. Ka bukung hi chi ding, ka lheng chi ding, koiman na to kha lou diu. Ka thi khe jong hi chi hi de. Ka kidah ve. Ati kit na, achuma kha kikoi kit. Nidang a chu lhung ho jong athi ano tu lang langa kho hi thei lou ta chu. Alen pen dan khat na kho. Aloinu Mary, Mary khat ve hung ding doh. Hung taro khat ve Mary hi Bible chang jong asim lou na sot ta chu. Aja na sim sa hung ta Bible chang khat hung sei ta lang. Jan nia nungah khat in sangkhol chul hian chohpi, kin sana bilba khat kan chohpi. Lamkhong amina aphunga hung khilha go ta kilou ta. Lamkhong alenpi ta na. Kilou, kin amoi a design u thei jong na. Thei jong, athei dungjuia ka hap mu na. Pacha hijongle mai vohbil che na. Vohbil pa hita, akona dup thim a hoi a hoi ho ka hap mu. Neopi hoi le chul lou pa ka hap mu. Thei langa dinga hai thei neocha khat asan pipi, jong hai ti ho khu neopi ka hap. Ama hi ka Lamkhong u, ali na lin khat. Amin hita phunga khilha ri di khu na. Ai chu tabang chu chu hoi dan dan hi. Bible chang an sim dia bilba jong hoi. Chi jong hi Molnom a, ECA nu Chinkho na. ECA lamkai nu, nu Chinkho tunu in jan lha chu ahung an chohpi a. Neopi jong khat, ama jong khat an chohpi tunai. Kivon dia nga lal hoi mong mong hi. Ahung en hiu hiu le kilou dehset in tin le. Chijeh chu ta aman FEC te an sim de. Apin sim ta. FEC bung 6 chang 1, phat ho Pakai ni Pathen ni cha tun de he. Nge, ke me phat ya. Achi le lei kichun ken te tin tin ol cha cha chun in tin. O lei hi ol cha cha chun a chi ji cha. Ahile, ahung lhun til lai a hi Ningpi khun. Mi kum 38 hi ta chu na. Nungah ching thei lheh ta. Lheng ho koidoh, kong ho koidoh, bet hung pang in lang. Nang na khut a kikim in. Adang khut neilou lang tamjoi jeh chu nang, nungah khat nu ila bong a chi, lhung a thi ding le khut a chi jeh chu thi di dan um thei lou. A khut a chi chun lhung a thi a hui lai chu thi a hui lai chu chi di tam bui chu. La lam hi. Mai pa ta na sim tam. Nang tong tong sim ta. Ana kiphalam dan, tung ta la lam sim ta. A chi dan hin ve mong mong ta o. Ama hi lhung thia ka sol u la lungdong ahi. A hoi lai a he thi mong mong dam gel tong u no. Ama hi nungah la lam a ching a ching thei ta chu. Bible chang a sim jong le amo lang pa ba khun sim in tin. Matthew bung 7 chang 7. Thu mun kipe ding nahiu chu, hol u namu diu hi chu, ti te kho e. Ahi jeh a sim lha ka le phu so ji be sa te ka no, keiho pa uvin sim in ka ti ji. Ahi chu ama hi lhung thi ding a sol u le. He ka chu, a hoi a chu ka chi a, hoi a chu ka thi mong mong dai mo. Na khut um a chu la ti la, ka khut na kichi chu ti ka thi di hi jong a ti la. Ahile Mary kho sol u la jo a Mary chu. Na sil hi ngol na sei a nei sol sol. Ningpi chu. Gincha lou be te si ta banga kho hang chu. Na sil hi ngol ding a chu nei sol sol. Khat nu. Nengpi kha lung hang in tin. Vo Lhansong. Iva, in maya Lhansong avam pa khu ne. Na to to nan, na kitung nu lumin. Sol bul la jang na khan Lhansong bangin nam cha ke tala. Na chun no chun Lhansong. Akinau chu ka vena ke insung langa ka nui li gol. Agu a ka kap do ka ngai. Ana kinau ama chu lunghang in tin te so banga ko. Mi amo chu na num num a sol bang mi hanai ta jia chu. Na sul no na sei sei. Alo, kei la ka thi do ta. Henge la la ma sao tiang la ko hen sim ta no. A hoi, a hoi, he ji nei nom thi mi a gollhang ka mu lou e. Psalm number 23, chang 1, chang 2. Kelngoi ching, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dung lah lah a, kelngoi kul in eikulsah jin, kiling louvin tuiveina pang dunga eipui le, Pathen thangvah in. Ala kipa me. Lou chu la kung bula pasi pa ta kilou chu na ma he. Pasi pa neo cha khat a tui a tui ho ta bang he kit le. A fal a fal. Tuni chu an kai chom jep tan. Khuti lou le chia sin chu. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, ati ji chu. Tu lang lang a chom lang in ahung ham tan kipa amin. Chate, ichi umpi ho. Itu sim, mi ngi na itam khat igel ni le, inui le kinui nui kom hi chu. I hung lal thim a, boi, tui lum hin so boi, ti le, ai chin la ka so thei ta lou. Ning cha la chi thei ta lou. A Mary chu la mi kithing thot thot ti khon khat jong tu jou kit lou. I dang a hung cha a sol ding la thi thi mi sol la mi a khot lang khat in lang a vah le, lang khat in lang a vah le. Ai chi tui so ang lhun ka chu ja jou ke di ta na. A bui a bui chi chi pha la khun. Hei kile bu a kiu khat kila. Noi, leiset ning nosa. Tui cha so thei lou. Na jut jut na kijut. Na jut jut na kijut ta ven ta ban te kul di lunga ma cho. Ai vang a moi mu te na kipai cha te na. Achia thi thi ma ham mo nui ham kilom in din. Heu, he nuam, he uam kilo. He o ho, an. I tho do le. He o, i o vo, an ti le. Cha chu jingkah phaina ti ti khat bi am long chu kipa um kit na. Chate ho, ka nei pa cha hoi ngen chang he ta kan su chu. Ipi ham khat langa si lang hilouvin ka pa cha nei a hoi thei dan dan chu. Khat chan na nei lou diu ka het ja kan su he. Ama amin chu ei le mi thingphung ta design dei dei kihap, ka dei ta ka kihap mo hin. A silang pan na la hi vin a lam khong jong chan ne ne gu hi vin a. A hoi a hoi thei a hi vin. Ka kipa na pin amaho hin. Jingkah seh le nampi a ding le insung a ding a devotion taona nei u. Hai lou. Go ju han lang dai kai jong le tuni chan a hi kichol lou a. Bible hi Genesis a pat na abon a hi asim chai uva. Ta hi ale pat kit uva. Avel vel a hi Bible peh ni peh thum hi asim khom uva. Nampi le insung a dinga taona man uva. Ajing jingkah teng le asim khom kit vai ta chu. Amo le amo khu mu hon asim a, amu lou hon anung ajui vai ta hi kipui u. Ka pot jong le ka um jong le ka lungmon na pen ka chate hon. Bible chang jong tampi pi a baihat. La jong tampi pi a baihat. Hiche Pathen ka thangvahna le ka tha pangpen khat chu. Kipa um tah khat chu ahi. Afel a fel thei u. Aning langa, ahingmo thim, alungthim boi thim ho jong chu. In ning in kah he le nen bu a na pang kit. Ahivanga ka nen bu nu jong hi fel behseh in ti ka kengkoh hi. Ka buset masanga tamjo eihal lhah pi ta chu. Hatboi khat vei hung ding o. Ama hi tulai tah hi asam ka tan u le, oi Pu Mangcha toh pum lou a kilou han. Mipi lang, mipi lang khat vei nga ta ha, mipi lang. Ama le oi Pu Mangcha hi kilou han ahin. Ani Tuni hon ai mangcha, mangcha ta ka mo ko ko ai tai. To, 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 bai. Ama hi ti bukim sia la phat na pha, sei angai a, angai. Ne na mu thei lou. Sandal i koi tup lou a, lang a lang a chom chom a um le lang khat chu hal lhah le kichai. Tu ma diu sisa chu ka sandal hi tu gup a hal lhah ai tai. Insung langa na koi tup lou a sop mo va langa khon na pho le na khilha. A khilha pa chu a choi doh. Lang khat na kikoi ho chu lang khat tu lam pa chu na choi doh kit le ta chu a kitu lou nge nge le chu lang khat chu a choi mang jing. A chu mei hal na na hal lhah thu thu jin. Van kikoi thang phat chu blanket jong ni langa hal lha tan. Ahi chu sop ding ai a koi u le sop man hi va gei behseh ta hal lha phat up ve. A phal a phal hi ta hi. Ta hung dol le langa lhing nei lam kha ve hung ding do. Ama hi lasa them jong ahi kit in na. Thei nei hi jou kei la sa le to ta to ta. Ama thusim hi tu chung gal a chu anu bou tom ja nu hi tu chung gal a chu bei ahi ta. A chi chu ama hi gal masanga pat a kum 6 kum 7 tai chi vam nei. Ama hi ti kit ta mi ti la nui, nui jing. A kap a mu jong la nuisat. A kina a mu jong la nuisat. Thong a thi jong la nui. Mi kidai tao nei man jong la i kom a di di vian ti nui in tin. Chuti nui nui kom tang kho nui nui jing ahi. A phat a pha. Ahivang a ipi ham i ti le. A lung han kal si chu koi hi jong la na vo u la kichai. A kihat sa sa tham da ka koi. A choi choi a chu ti chang a baltin hi tu kala khat ke li la ngai ta. A to a man a bang a di chang a khat chu baltin in a tho lou hi kit jing. A nui sung chu phan an khat ke ding lang pa hi ke kikhutu jing. Hiti a ka design u ka chen khom dan u chu na. A mi kitao khom khom jing a thusim jong na het lou mai thei u ahi jeh a chu. Themcha khat kan sei ahi bou ve. Bebem ho, Thangneo ho, Lelem ho hei le. Blind ho hi, Ningcha ho hi, blind sese a sin nom uvin. Boinu ho hi, amaho hi, sei ngai uvin kiphat lam jeh hi uvin. Ahivang a aboina khat chu amaho hin mi ahil kit u chu. Amaho sei sei a chon di ti pa hi na, chia move kit u chu. A thu lou va koima chonsah lou. Haoneo hi lungning kasa chu kei lang niseh a kape a di bou. Thi pen um uvin tin, mi kihou ngai ngai uvin tin, mi natoh hou ngai ngai uvin tin, amahon mi hil ve tu. Ipi namu a eu eu nei vam kati, i nuisat jiu chu. Ahet u chu thil u. Biang thu isei u la het u. Khankhu thu isei u la het u. Ima jouse het u chu la. Hung jao uvin tin, Bebem jong ama thu lou a kichat thei lou. Hita nabol diu, chi nahon diu, chi nabol diu, ti diu, ti khat na. Lelem jong kho ha ve ta ji nei le. Ama thu lou a jinu chat lou hil di chu. Thangneo jong kho ti kit chu ama di de kho English lang ha jan tin. Buine diu terms, ti tabang khat khat jang in tin. Ahilou le, Ningpi chang kha me ka dus, ti tabang khat kho. Achaina le kho le S jao sa kei ve to. Akichi sa thei u na. Ahivang a moi phau chu. Ningcha jong mo thu hilou chu. Bil do kit uvin tin vakhu cha bang khun. Koi in ve chia, koi tohna, koi nui a, kun lai chi pi sei khel a, ma ti khun ti khun in bol ji ta ve te ti khun. An i sei khel i bol khem le ti khun in bol cha kipah chu. Hung nui jin tin. Khatvei hi kei hi taona kaman chu. UNC Doungel hi kangailut chu. Ahile an nehna ding taona mang taute kata. Ama hi kakoma to. O Pathen, ka UNC Doungel. Damna pen lang. Hin hal doh sang kati la. Hung nui lha chu. Adang chu khat chu chana hi adoh lou. Bu nehna dinga chu UNC dinga katao. Chu chu Ningcha in an het in tin. Iti kum ta mo Ningcha. Hin seidoh nikho akum hi. Nahet nalai mo. Ya het chu. Iti kum hitam, iti ni tam bon ahet chu. Ahet soh kei dina. Chule kan Kuki a va se va aloi jouse hi ka number le bon ahet chu. Nanu mo le sui bol sah thei. Seisah thei 20 tabang seisah jong leu hen. Deu lou lai. Ka bon va het chu. Hichan gei chu chi blind ho Pathen in talent ape hi thil kidang. A talent u hi jim lou ahi. Phah di chi chi ahi ve. Kidang mong mong. Hiche jeh a Pathen jong angailutna, ei ngailu poi atina diu aumpon. Kei kalhasam e tina ding, kei kahiti tina ding aumpoi. Pathen angailut mite ahiuve, Pathen thangvah in um hen lang. Ka computer pau jong khu letna khut in dop do. Ama hi, atou le sangin, adin le nemin. Akhut adop jong chu ichan kal hi adop thei kit lou. Akoma nungah teni, asanga tou teni kha jou le, akimitsah hisah uvin nate. Kaidoh baina dinga sanga katousah u. Mi ni chang kitho lou le che thei lou, na kai ngai hon ahi jeh a. Le jong hi computer la tham a, lekha ajih a. Kidang chu la, ji nei ding hi ihetsah lou chu. Nungah agu a che nia loipa khat gari neo a hi kitung doh a. Phai a nungah agagu. Anungah nu hi ama hung a. Chua hi gari an toudoh sa an kipoh chu. Cha ni anei ta. Katute ni hoi a hoi thei. Pasal hi chu. Ache thei lou vanga chu nungah agu chu. Inan lo mong mong a nan hetdoh hinam kati lang kitung doh jeh le. Ahoi a hoi kamounu jong hung kitung doh jeh le an kipoh mang jel. Nachapa hi agon na di seipi ta, poh ha val cha gih gih toh. Hang jao jao in dei vanga, asina poh ajun le e athah sa jan chu. Tuna adia kapachat hi tibukim lou ho, kachate kichenpi ho hi na. Kapachat mong mong. Hou neo jong aiti deh du vanga pachat um. Ipi khat agel khat ham kem kabol u le tibukim lou ho asala kipansah chu. Aboinu cha chu ti dei cha. Jong lou hon atho chu. Anunga hijat nisea nampi taona tahsan hijat um chu kivet nge tilou bia. Ahi chu boinu chu achuti boipi a. Agu dinga che nia taona hung kimasa kei chun Jiribam langa nam sepai hon asol kaisa phatah a taona kamanpi. Kachapa hi nam sepai hin Pakai nangman lhonpi nang lampel a che diu. Khulang thukhoh lai tah ahi jeh a chu. Phatah a gal kap dinga taona kamanpi a kasol ahi che a kagu chu. Akisah nau hi lunghan amam thei chu langkhat nai gel. Lunghan amam thei. Ahi chu chu tai boinu sin toh an hon toh kop le. Hahsa tho ta ve ta. Ahivanga Pathen anei jeh in na kapachat. Ahi dan dan a kikai bel bul hon in. Iti champi kikai hon dam jong kahe he. Nung sol ta ne sin jou pon nate nang sin di che he kati le. Hibang kalungset nai ipi sei ne he a. Alung alungset. Pathen in hiche tibukim lou ho ngailutna thei, aman angailutna ijat chu, ngailutna ichan pau hi amo dinga, hamphat nau lentah ahi kati. Hiche jeh jong Pathen kathangvah in. Nakingaiset lou diu, Pathen jong eingailut, kanam miten jong eingailut ti hi, nalungneo lou diu ati kin kaha sei thupi pen. Chule, ipi ham atamjo ho hi mitcho ho ni le thum hi akiloi uvin. Muntina vah uvin, thusei lasa tabang hon ache uvin. 100 200 muna ding lunggel ho nei uvin, calendar po ajoh uvin kin chu chu kaphal lou. Tibukim hijat nanu napa ten nangho hi kavah jou lou le Pathen masanga ipi kasei diu. Nangho sum hol a navah ngai poi. Taona mang uvin lang, Bible kisim uvin lang, Pathen toh hoitah in kipah tah in, Pathen kihou uvin. Naneh nachah diu Pathen in ngaito nante, boi hih uvin kati. Hiche chu sum dei phabep hi aum jou pouvin na. Tun jong avah uvin, nikhat jong kakitoh uvin, calendar ahung joh uvin. Hoilanga mi houbung a khun thuseina chin, abang le pastor, abang le reverend in akisei uvin, abang le Haokip, abang le Kipgen, abang le Vaiphei in akisei uvin. Hitia chu jou le nal a kivah uva, vah le leng dimset. Ahi chu jeh khun akiminse jin. Tibukim lou kiloi ministry GMFDI um a pat na, hiche lai mun a ki involve jousen tuna, neocha khat jong leng dia sum an hol nahet hin sei uvin kati. Abon uva, kitah tah a pengthah a lunggil tah a, mature tah a Pathen kahousah hon e kei le evangelist pa. Counseling kabol hon a, camp kabolpi hon a, tunin kakisei phatna hon e pon. Genthei hahsatna, abon in vang katoh jou hon poi. Cheng khat cheng ni na poimo jongle, keini ave dinga kisa jousa le, ve jing jong kahi hon e. Sil le chen jong apoimo dungjuiya, koima chu koma khotdoh louva, Pathen eipeh dungjuiya, aji acha insung mi kitup ho vang chu kave jou poi na. Kavet thei hon chan a lom chan chu kavet hon e. Amaho jong lhase pouvin tin. Chule aching thei uvin na kachate, Khukhup Gogo kiti ho jong. Ching mong mong. Gogo didi, amin hi hung hah don MDC kiti sah la kati. Anasat dan lhagao lam politics ahet chu. Galjona khat ahet chu. Chihna nei chu. Apalin khu Kenya nam lamkai lentah khat ahi. Khatvei kapa ding jong taote, kapa te ho ding jong ati lhonin, aloinu, kanao kachanu Lhilhing jong hi aphalin. Insung mite dingin taona thum ji lhonin. Kijanna dihlou kadei lhon poi, Jesu mina kadei ati lhon. Cha le nao jong anei lhonna dinga Satan attack ana bol. Hoitah tah Pathen kabel eisumol pho ponte tin Pathen in phatthei jong aboh lhonin. Tunu mel hoitah Pathen in pen apa kilo dan dan khu. Pathen eiphatthei boh nau jong keiho jong kasim thei u ngai chu na. Sim ngai e kati chu. Khat le ni alep chi achavai um jongle Pathen in alhangpia mitcho albai ho angailutna le alungsetna hi ama leiya nalen lai jong ana khohsah pen hi chu. A first ministry chu mitcho albai hi chu. Hia chu ken Jesu kanei ni kapenthah nia chu thil dang kagel lou. Tibukim lou ho ministry bol dinga kaneo a pat a kana kigot. Ming hin an kana boldoh jou pon, kum 20 val kana khangin. Hicha jong chun tibukim lou ministry um dih nai pon in kamu uva. Hiche phat na chu Pu Tilunkim, Pu Holngam, Pu Jangkholam, mission a len cheh lubo cheh kakou uvin ahung uvin, amaho jong kadongin kakihou uvin, ageh jong amu uvin. Hiche hi kigel a mission in kingapcha lou. Atibukim lou ho chu imu jongle ichil put koma hiche ministry bol ding chu hithei lou ahi ti. Athum uva chu nangol mana nabol got nahi ti. Kakipa Pathen kathangvahna chu. Natunu, chanu, nangol jeh a nabol got nahi bouve ti. Angol louvin chi bol thei ponte ti. Jesu a ngailutna angol pa chun abol thei ahi bouve. Hallelujah. Tunin chi ministry jeh jong kakipah in, mitcho albai te kichol louva tuni chan itao jeh jong Pathen kathangvah. Mi kimkhat in lamlen ting uvin lang fund kihol uvin atiuvin. Abangin Saipikhup, kanatoh khompi masat ho chun, Saipikhup hom utin, milen milal ho koma sum thum ute atiuvin. Kanom poi. Mitcho albai ho minin khotdo pong kate, Pathen in amaho khotdo dinga asem ahipoi. Unreached, muthim a um ho huhdoh dinga Pathen in asol u ahi bouve. Muthim ho salvah dinga mitcho albai ho Pakai in eikou ahi bouvin. Khotdo ding le mi suboi, ipi dia public disturb kibol a gari kiting dam a ngol ki. Ilim lim toh, imel mel toh. Kanom lhon poi evangelist pu le kei jong. Tuni chan bol jong kabol lhon poi. Mitcho albai ho neh ding tin anchang beh khat cha jong koima cha koma kathum lhon poi. Keini jong cho boipi louva, kitah tah lhagao an bou camp kabolpi lhon a, tah jong camp ibol kit diu. Lhagao thua jingkah nilhah katilkhou lhon a, camp kabolpi lhon a, Bible kahil uva. Hiche tilou chu keiman bolpi ding dang kanei poi. Hicha chu Pathen nalung alhai tengle, amaho dinga vankot akihongsa. Tun jong khat ahungin, chuhin mei ana chopi uvin, 5000 dalha uvin, sa akichoh uvin, nikhat nin jong. Sunday ni jingkah le mepo beh ana kihon uvin atiuvin, 2000 ahung dalhahpi uvin. Atui ana kihon uvin tin atui box khat ahung dalhahpi uvin, hicha oi u hive mong mong tang un, cha toh holoi khu. Khong titi phagam ta. Adu mo mo mo, tui mo mo mong jong nam miten anehsah lou e, chi seh seh nalung oi diu ahitai. Pathen nathangvah diu ahitai. Pathen eingailu mo mo jan nin jong, kelcha khat min ahung thah in. Isopiu sasa nin, kelcha khat ahin cho in, kangailut tibukim lou ho le insung miten ana neh uvin atin ahung thah uvin. Jan nin jong kelsa kihon uvin, lamkai chang toh anekhom uvin. Kihon kakicho diu le kum ni beh kakigot u ngai chu le kelcha khat chohna da chu. Na, kum ni toh kakinedoh lou di chu. Pathen in mi ahin houpi le naneh jing u chu la, hallelujah. Tah jong kikhen khen le cha la neh thei, kalungthim a umsa e kati chu. Ahin choi vang um nai ha. Aneh tho tho diu e kati chu. Bahara jong nanei tho tho diu e ti kalungthim a hetsa kakoi kit ta chu. Pathen aphat chan kigon ji nai e. Hichan gei chun tuna ha pana na pana hatao a natao diu ti chu Pakai mina ikitilkhou nau ahin. Bible chang khat in simin kating, phat jong hung kichai tan. Seinom tampi kinei jin hijongle phat hi nampi taokhom nei jin idei bang kijang thei ji pon kihethem utin. Bible chang nasim khom ute, tibukim lou mitcho ho. Ahilou le khumul hoitah tah na ngai diu ahi. Nasim thei lou hon jong. First Thessalonica bung 4na chang 12 a pat a kahin sim ding ahi. Achung thupi chun achaina tilkhouna le temna phabep. Achaina tilkhouna le temna phabep. First Thessalonica bung 4 chang 12. Sopite ho, naheng uva kahung tao ahi. Nalah uva natong gim a chule, Pakaiya nachung uva kitunga nangho natilkhou ho chu heuvin. Hethei tauva. Nachung uva kitunga nangho natilkhou ho, nasuhat ho, napui ho chu heuvin e. Lunggil tah in nagel ute. Amaho chu anatoh jal u chun ngailutna in hajan jabol un. Tunai hon koi chu ngailutna in jabol diu ham? Ichung uva natong le vaihom koi ham? Pathen in eiho dinga agon ho chu koi ham heu te o. Imo penpen thei hilou, imo lhaset set thei hilou. Pathen in ichung uva tohgon anei a, thilgon anei ahi ti chu athah tah in igeldoh diu ahi. Amaho chu anatoh jal chun ngailu in hajan jabol un. Nangho kitoh dil cheh chan um un. Chule sopi ho kahin til nahiuve. Angaidol louva chon ho chu phohsal un, hilchah un. Alungdoi ja tilkhou un, ahatmo athadoi uvin. Lang mi jouse koma kido hat un. Chingthei jun, koiman ase a chu asen thuh hihen. Ahin khat le khat chule mi jouse phatna ding bolnan kihabol cheh un. Kipa thanom jing un, tanti neilouvin tao jing un. Ima jousea thangvah jingin um un. Hichu Jesu Christa nangho chunga Pathen lunglam ahi. Lhagao Theng chu sumit hih un. Lhagao thuseidoh ho chu musit hih un. Imalam jousea patep cheh un lang apha chu tudat jing un. Aphalou jousea konin kikhin mang un. Chule chamkonna Pathen in nangho kimkeijin thensah un. Chule i Pakai Jesu Christa hung tengle nangho chengse lhagao nahinnau chule natahsau themmona beijin koihen. Nangho nakoupau chu tahsan umtah ahin ama chun hichu bolpeh nauvinte. Kasopi ho, keiho dingin neitaopeh un. Kibingchop thengin sopi jouse kisalam un. Keiman nangho Pakaiya kahahsel a, hiche thu hi kapeh nahiuve. Hiche lekha hi sopite jouse anga nasim un. Pakai Jesu Christa mi lungsetnan umpiuvin. Hallelujah. Tuni hin eiho, ei sung ti tate, ei nam mi sung le eiho sunga hin nikhat nin i Bible hi, i Pathen hi athi houvin ihouve kana tin. Nasatah a eivil chu, mithi hou a ihou chu na Pathen hi. Ana thi ta, thisa ta banga, just a thusim khat chu, a memory lhan sung ham khat chu kisim a ilunghal a kikap ta banga khu imu ta chu. Tuni hin, hiche Pathen thu hi, ahi ding dol tah le ahi bang tan, chepi ngam nei nei kit tapouve. Iboi tauve. Gamdang a chu, adihna bang le ahina bang a kichepi thei, eiho langa na kichepi thei poi. Nilhah khat na kipa umtah thuphon in kaga gel chu. Pathen in akamchang ajah kachapa Robert chun, kichop uvin anti ding mong mong chu kagel le, kanuijan te, kajahchan te, kathi got chu. Ami jong ve ngam lou pa chun iti jong koi jong achop mong mong dam kagel le ha chu. Ahivanga Pathen in akam a aseidoh sah chu, khat le khat kituhto uvin lang kikoi uvin lang, hiche kibingchop theng chun kichop uvin ati chu, tahsan chate. Kei chu kakoma chu, Houneo ho, Lalcha ho koi koi ding intin. Apengthah lou, kahet lou jeh chu kakikhin manga. Hiche langa nute ho khat a chun kakikoi. Kakinuhei a kavet le step langa ho kikoi chu kanuija chu. I pau khat ni, achungnung langa khu tou. Koi dia va lam talou, noiya chu Khukhup jinu, kachanu, kamounu khu tou hi chu. I pau chu, nuijan hilou a, hatum lou ta chu. Hung kisuhei a, bungbu lang ta khu, Khukhup jinu chu koi cha kanui chu. Hiche lai ta chu kachaten na kap doh kit u. Ale. Tesi pu khat chun tesem dela kakihei la, koi di la kinei lou. Kakoma nupi di na ling kham kakoi le kakoi jou he. Ache. gamdang mite, sapte, mi Pathen mite chun lungthim sana koma ma chu van mi tabanga gel a min a tu a koi a chu. Eiho langa, ibol to mo le. Pathen in eibolsa jeh a ibol thu ja. Thangnem in khatvei in bolsa uva, tu kan in bolsa kit ta hin na kati. Nang na lung athen man in mi jouse atheng poi. Josh le ama hi ka chate ni ka kho jong hi achop ko pai han ta hi. Josh de de khon ba i lupna in koi chu kihai thei ji lou chu. Alit lit toi i koi le khon neo cha khat kipha jin tin. Khong bai ti ti khon ki feel ve to. Ka chate ho lungtheng dan kihoi kichop theng a ka kichop jing chu Pathen ka thangvah. Ahivanga chilanga mu thei hi nailou chu i Bible u hi i hon ahi banga i chepi jou lou. Nanung va news ka ja ho chu kei ka thi doh kai ta. Koi koi chu kikoi, koi koi chu kisop tam. Hotel langa kichom hong chu Lalchan a ban vei li gam di chat dan. Ka chapa Lalchan hong la ma. A kichop dan u di lou phat na cha te li di a gut. Hichi hi kihilna lhom hi chu. Bible hi ahi ding bang tah le thingsan a i chepi thei u ngai chu. Chulai GMFDI muna hitabang ho jong i chepi thei tah jeh uvin Pathen ka thangvah. Hiche va chai nang kichop thingsan hi khat le khat kingailu nang kichop uvin nang kilungset atheng chu si. Ahi chule mama chu khat hin kiha vop thim a. Lulun toh ni ni ham khat ka kilhon hon le nupi khat nunga na jipa ham heu. Lulun in a, ka tui nung chu ati, ka nao Lulun. He nu ipi jong chu ati le, heu ati kit che he, heu na ti na mo. Heu na ti tai lun. He, ahi chi chapang heu ka ti, ka lu hon kang ta. Ahi ta chu na jipa ham ta nom cha heu. Ha ka tiu, kiphalam behseh choloi vong ve. Mi tu chana kum 40 lhing ta nunga hel kha lou chu. Kei kivop pi oi pa cha na mam thei. Underpant ho jong numei a tabang na kichian. Pasal a behseh chiang um lou. Evangelist pun ni an kicho cho ka chanun kei a isa na kichian. Atai kikhen khen le an hol di ai pi ka sei mong mong di tam ka lungdong. Ani chu la nal di di ho khan kicho cho numei a ho ko. Underpant jong hi jockeys kiti ho kicho vin ka ti. Na jockey ho agim nei di mi chian la hoi lai lai bo lhem lhum ho kichian vin ka ti so. A kei kichian chian hi kichian vin tin. I boi dan u hi eimi te chu na mi niang kivop jong le a kidei hi louvin a kichiang le khun gel ta ve to. Jan lha in Delhi langa panin nute khat hungin. I lim u hi aga tahdoh le. Gam hi chana chu PS hel a na chi ham ati. Hepa toh kidei a than u ta chu lim kikap khom han. Ka nuijat dan a mang jan lha sot ta ka tou khom uvin. Hepa toh kidei jeh a chu chan gam a hung a ho message an thot. Lim khat message kila khom jong le. Jesu mina a chop dinga chi kihe ti tang o. Seimo lou pu chu me. Ka sopite kisop thenga, ka sopite ka ngailu behseh a, a chop dinga chi kihe ti vin e ka ti. Adeh deh pate hi chu kichat um na. A kom uva din kha ding ti jat um. Numei ho ka phatna u chu. Ka kikoi uva, ka kap uva, ka kisop to uva imacha si lou. Pasal ho hi chu. Vel hi le le te koma nu jong koi gu lou. Hoi la ham khat a nu chu ka lhai pia ka koi ti ho vel. Chu chu mo bol bol da ve nang pasal ho hi. Pa khai ho jong hi mo num lou ahi o. A koma to ho na kichi thei diu. A nu lang pia kha to sa ma langa to va. Koi den ti phat na chu langa lhai lu na phan te ti kha mo koi ti hong chu. A nam thei chu. Lungdon a ma kim thei langa. Te si sam kang te neo kha to to jeng hon te mit hon kha kidoi lou. Thuphon neo na khun eu hon in tin. Hia chu laiya hi kichop theng in lungtheng san in kingailu vin a kichop vin e ti. Amen. Hichu chu ka Pathen chate umdan ahi ti. Pathen chate umdan. Keiman gamdang a hi na. Hita kichibai a dahsat lha di da kikhen lou pi. Hita kita olcha ngailutna na gale lagao ti chu. Bible a khu, kolpa ba khu, ek dusra se gale lagao ti chu. Khat le khat kichibai uvin tina hi chu. Hiche thengsel pa chu kijang in tin, kikoi in tin gale kisukha ve ato. Pastor pau ne ho toh kikoi kha di vang chu tijat. Atu cha khia sa lutna o ma kikoi ding chu hithei lou chu. Chuchu le film a hero ho bol hita chu. Ka ve ji le nupi hon upa pastor pau ne mu phat le kikhin doh jiu chu la. Kei vang ta hi ka pi ji chi ta. Na chi pa hi ka pi, China pa ka pi chi ta. I ga bol le lai bol le kichai. Aman phatah tah in koi ding chu hapta khat beh a kije chang mai thei. Kal khat vei chibai bol a chi ka khon hi tang pom nalai chi achung langa hung doh e. Kei khon nem in tin sot nai tai, sot beh tah na chu. Cha mi jouse ka seipeh lou e, pun jong khat vei ka khut a kihe e ti kit. Ne nei ta ma hung kihe a kit. Mi jan am khon am he, a chibai he ta chu ma khon. Ai ja kikoina, kikoi pa vang chu ngapchat mong mong lou ta. A chu, hitia i da le da olcha ga suhto hi na. Ai chu hi i bol thei u ngai chu. Oi pu lang ni a ta kikoi hilou ding. E pa ho lang ma cha cha kisukha lou chu kikoi ji khat um ve to ti khun. Khang ni ang ta khat ve tho te. Ka chate kichibai dan ka hin a thim u ta. Jo song ka hin, Thangneo jong ka hin le. A thim a thim tu, kingailutna kikoi di tina pa. Ya thei va. Bible a tamjo apha hi chipi talou chu. Ta chu vung vulong langa vena e pal lin diu du mu a koi kiti jong chu thei lou chu me. Hilai le lai suhto a Jesu me. Hiche kingailu Jesu jong, jo prem karta hai usko gale lagata hai. Jesu ngailu ta chate a koi ta ba. A kingailu dehset chu numei ho ta i kikoi to diu na le. Hicha chu jam diu ho chu ta i ga bol diu chu. He pang chu i bol thei. Hichong hi. Silam ta le lou le hilou lam ta, hethem lou jong um jiuvin na le. Hiche chu Bible a um ahi ta chu kan simdoh ahi. Aban kit le ipi sem tile, tanti neilouvin tao jing un ati. Tanti kiti pa hi, eiho taona hi Sunday sesa imanna lam a ibui u. Sunday Christian itam u chu na. Sunday ni ahung lhun tah a Bible jong phong keh lou phu sunga koi uvin tin. Sunday ni la bou la ro uvin tin. Taona jong hi maicham jong Sunday ni jingkah an neh ding kon le acha mat kitha ni ham khat le khun special di sat ve. Acha in tha diu. Sunday ni jingkah le hun kikhen le. In khu keh huina chi tete chu lhagao mi. An khu keh a huina chi lou tia chu lhagao mi lou. I chate pengthah ham pengthah lou ham jong tim talou. Sunday ni le kitup ta, jan ni nute ho ginchat um tah tah hung chu. Chate hi pengthah tam kati le, huin vang kakai na ve. Huin kai chu pengthah poi henu kata, ka houset le. Evangelist pun ta ei vet ti ti je ji chu ma khu. Thu dih ding le thil pha ding a chu ken koimacha ka kichat lou. Ka sian jong lou. Na chate huin khat vei vei akai chu apengthah ahipon. Huin kai chu ipi a na gel ham. Tahsan chate taokhomna muna i thanop di chi di mong u he. Ahivanga huin kai chu pengthah ahipoi. Pengthah jou teng le kikai ahi. Chomcha khat sikhal ga la doh a, tuibu ga tun doh a, hun sunga ga tou a, i hung nung phat le bol pai pai kiti chu pengthah ahilou pi chu. Pengthah masa uvin e kati. Ka houset chu i nu chu, nu mosa, da li uvin tin, oi pu chun in vet in tin. Hichu la ka thi ma chu la, huin ka kai na ve. Counseling a nan pui ding, na chanu, na chapa ni na kham, Pathen nau cha. Iti kum hi ti chan, kum 22 val hon tai ta pengthah lou ham kati. Kei gel a chu hun akai ji ji uva chu hi dam kati hi ja. Ka ha han ji mong mong. Pengthah lou, ama jong pengthah di chu pa, ama jong pengthah lou. Ha chu noi langa khu ka hoilut nai uvin, tou diu ham tou lou dam kai. Tuni chu nam sepai ho jong hung uvin, haosa ho jong hung uvin, counseling a. Hundunga, Ukhrul lang hundunga, Naga hon phabep eimi ho gari ni lang ana henna koma haosapu chu na. Agam jong an dalha e tan, taonan kana kou lut jou ji pon. Tunin ama jong counseling a jinu toh hungin ka kipah mong mong in, ka sol suh uvin. Tu chunga lhanglanga nam chapang ho hung kiboi jeh uva, thina manna hin tu ho la, ahuhdoh khat lamkai khat jong hung in ama jong na tou de kati. Ipi dan no nam sepai na lut uva khamthei thua lut nei vang. Nam sepai kiti chu pengthah di chu me. Bible sim taona mang an ngol thei ho nam sepai na lut diu chu me. Ipi dan nu le pa thu ngai lou, lekha sim lou, akham cha cha chun, hichi chun Pathen in iti na panpi diu ham. Nam ngailu mi kiti chu pengthah ding Jesu ngailut masat. Jesu ngailu lou chu nam ngailu ti, ngailutna di tai te nei thei ding. Jesu na ngailu te le na nu na pa na ngailu ding, na nu na pa chu nam hi chu me. Insung mite nam sese dalha nam ka ngailu ti chu tahsan um behseh lou pi. Nom tah tah kiphaosa tah ni a don ding ngaitona pang jong um u chu. Hichu chu nam ngailu lou chu me. Na nam masapen chu na nu le na pa na parents. Na khosung na houbung sung. Amaho na kikicha sa nam ka ngailu na ti chu dih lou pi chu. Nam sepai kiti chu pengthah dingin, hiche va chu imachan na lou vam dingin, nam kong dih tah in tol uva, meithal jong nam mim dih tah, gal dih tah in do uva, Pathen toh kimat teng le Pathen hiche va chu phatthei aboh. Ahi a nam sepai ho jong ka ha boipi hon. Volunteer ho jong nam sepai ho counseling ka bol bol jing hon e. Amaho chu mi lah a kipe thei lou. Tunin ajao ve kati nai. Pathen loupina dingin. Hia chu nam pumpiu i pengthah uva, Pathen i nei tokah uva chu, Pathen i ngaichat lou, eipeh lou ding ti jong ihet u ngai. Tan ti nei louvin taovin ati chu. Gadil sua Sunday ni jingkah seh seh a tao ding ahipoi kan kute. I ha puma jong tao ding ahi. Go le dai jong khi jong le ajeh het ding, nisa sa jong le ajeh het ding, hui anun jong le ajeh het ding, ahung phat jong le ajeh het ding, asun ajan a nu le pa ten, i kam a hi taona, prarthana ka verse, prarthana ka dua jo khatam nahi hona chahiye, abei lou ngai chu. Aphat sa chu apot pot, praise the Lord in the name of Jesus. Ahile ken vakhu te khu kamu jong le, hallelujah, Pa nang kathangvah e. Hiche vacha te hinkho chu kavet le, ei ngai u chu, i chi tin le bu hung thum ve tau ham thei lou vang khun. Bu kaga thepi ji khu, ai, chutna deh ji. Ei ngai u chu, ham thei lou ei vang a. Hiche Pathen thilsem lah a, lungset um tah gancha ve, hallelujah, kitin. Ahile thingkeh ho jong na ve tang jong lha pha ho ho. Ahin dan, anam dan, a design. Oh, praise the Lord. Ta tao tao jing di bou chu me, thangvah vah jing di bou chu me. Kitup tah, Sunday ni jingkah bouseh le tao ding ahipoi. Tan ti nei louvin tao jing un lang. Lhagao thu seidoh ho chu, lhagao thu phongdoh chu musit hih uvin e. Musit hih uvin e. Janin nu ngai ginchat um tah khat ahung in. Kei jong kana demdem vangin tunin katahsan tan. Hijeh a chu hung kiphong kahi Lamboi hung ti. I lah uva jong touvin tin Pathen kathangvah. Heu iti ni ni dam am kati le. Ei chun i lunggel a chu, ai chu hi sum holna pou a bol khat tou va. Mi ho hi lhep khan tou ham ta na kigel hijeh a. Vo na thuphon ni khat nou. Mi hetlou cha khat na lungthim nopmo ta. Bal le a kati chu kaga ngai le. Athusei jouse chu kangai le nang mong mong la jao talou, kei houpi dan a hung um a, kalung kisih a kahung ahi. Pathen kathangvah. Tungkah jong Shillong a, ajou chakhat chu ahi, ajou chakhat kahung lut ti kon chun, tungkah jong min kijih le jih lou mi 50 lang kan taopeh a kahung dingdoh ahi. Na tao kah uva chu. Chuchun phone ahung in emergency that in. Shillong langa adem ho kisihna thu ahin sei. Kamitlhi nei chu. Sunday masa na thusei chun akisih uvin cha chu Pathen in ahoupi dan u. Hitabanga thudih tah le Bible thu kitohchan a sei hi Satan in sei thei ponte. Tunia thusei hi Pathen a konin kei dingin jong aphan kamit kam akile uve atiuvin atahsan tauve. Pathen thangvah in um hen lang. Eihon tuna ichepiu chu Pathen hinna lekhabu thutah thudih ichepiu. Hiche a thi banga kihou loupi a. Ahing hi chu me, living God hi chu me. I Pathen u hi. Lei Pathen tabang hi loupi chu me. He Pa tile hoi atia. Hiche kathu me tile adihlou le eipeh lou, adih le eipeh a. He Pa che kadei e tile achate vena ajah thei ding le peh a, ajah thei lou ding le peh lou. Nathum nauvin nathum dih ji pouve. Taona kaman masat nin jong kasei tan. I mi hinau, eima ho hina hi, hitia hi koi phat le Jesu toh kimuto thei poi. Hiche ladoh ute kati. Lhagao Theng hung kum dan toh na tabang in kaga sei. Holy Spirit in mihing ahin jah ding khu timing um a chu. Adamlou ho jong hi, Kaobol a khu kilupsah nang va Pakai kiti na lang ahin. Kitao nang kikap hen nang kipeng hen hun le iti chu chu thilha chu kiphong tadoh. Iti na mat ta ding. Taona jong chu achi tam a chu la. Hiche thilha chu attack na bol a na mat di bou chu. Vo he pou na ta langa na kap le le a chu ama chung kiphong di lou. Totna tabang a kasei chu. Pathen lhagao ahung jin a. Heu jang sei le pa, Pastor Paoneo ha pen behseh hon in alap ji hon in aho mang ji hon ta. Evangelist Mangboi akai khu sot behseh jeh a dalhah man ji. Hallelujah ti ka khu ana lhai mang man ji ta. Totna tabang a kasei vang a chu hichu. A timing um a chu thil jouse. He pa, hiche Satan hin na min in Jesu min in kaman uve tile, athilha ma kisei ta khu la. Ana cha na khat jong chu appendix pu ke di di chu, hiche thilha mo ma kiten kili le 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 thi ro di ta chu. Iti kum a Varsity kahung a, B Phaicham langa khu, Sugnu langa khu na family khat in. Achanu chu gulin abol chu, soti kahung sunga chu taona kaga manpi le. Heu lam ningkum kum masan, kanu taona mang uvin, ajun bu alho uvin, alho li tauve. Songpi lang side hoilai ham khat a, ana lho li um khat um dan. Lhagao Theng in eihoupi e, Lhagao Theng lhim a kabol ahi atiuvin, tauvin, asunga thilha um e atiuva. Ha tao a taopi uva, i alo tam, amen atiu le thi kitoh chan e ati chu. Lhagao hetkhen theina poimo dan. Lhagao tapou chu tahsan hih in lang, Lhagao Theng chu sumit hih in lang, Pathen thuphong ho chu nuisat hih in ati chu. Hiche laitah chu point khat hung umdoh chu. Hetkhen a poimo dan. I sopi pau, Kaparang langa thempu pa chu YouTube ma nana mu diu ahin, ahin pu tauvin. Tujan in damna tahbeh mun kalhun nom tai. Evangelist Chinkholam le Thanglinsei koma neipui tauvin ahin ti. Ahin pui uvin, lhonga ajam tauvin. Kakihou hon jong chu ajinu toh doh ding ahi YouTube ma. Ken jong kave tan ahile. Oi api, kei thempu kahin. Doi lha themgao, thempu thilha ho kahin. Tuni jan in hiche lai mun hin kadoi ho neipaimang pi tan. Kapaimang le nathi lou dong heu kati le. Tuni lhai damna tahbeh mun kahin jot ahitan, kadam tahbeh ding ahitai. Ahile nang, nanop momo le kaladoh ding, nanop lou le ladoh pong kati le. Ladoh tan, atin. Akonga doi hen kahin che tan u chun, ama hi, amai ahung dup tan. Akhotna hoilai lai ho chu kahin ladoh tauvin ahile, hichea hin, kakipah e, oi api, tunia pat in Jesu a kahitai. Oi apu, kakipah e, Pathen cha kahitai. Nangho toh thakhat itauvin. Chibai kakibol uvin, Thanksgiving kapeuvin, Pathen thangvahna kaneiuvin. Pakai, nalhachapa nangaitai. Tuni nadoi a Jesu namin in napaimang tai, nacha ahitai Pakai. Damna tahbeh kadei tai tin. Hiche damna tahbeh chu ipi pen ham, angaicha chu nangin petan katin. Kasei chan a amen katin, nanom tah in atan tan. Pathen thangvahna hen lang. Tuni nan sung mite hi agun kahol hol jin, amasa chung jong ponsil jong, idol nu kapohsah in kathot in. Hichea chun kakihou non thuchang le akigotna chu cross a Jesu toh kikhai tha teni khat pa chu kageldoh. Pakai, neihai milhit hepa, nacha kahitai ti chu la. Kisih a pengthah a. Hiche chu damdoh tauvin ahai um tapoi kati le, ajinun heu thi ding tamta, henge boi damjou taponte. Apuiuvin Samaritan lang ajon uvin hospital Samaritan hoilam khat ajon uvin. Hichea chun ahin phone paipai uvin, nomtah in nuisat uvin akichol tai. Mai lhai sel e ti. Hiche chu thi khat hi chu kei jong kato chu na. I khut chung tah. Thina jong kato chu. Hinna jong kato chu. Thil jouse, ai, hiche pi chu, Jesu kiti kipeh khan la sunga thilha chu kinona kilo le, apengthah kah chu thi man ding ta chu kati. Apengthahna dinga Pathen in phatna peh a ahin puilut kha. Pathen kathangvah ama jeh jong chu tunin kageldoh jingin, insung mite jong kangailut. I upa chu Pakai koma tonsot gam a nom um ding ta. Pung makhai sunga kisihna nia, pung makhai sunga Jesu toh kimuto a che e. Avangphat dan. Adang sese chu doi bolna jeh. Hijongle akisih tengle Pathen ngaidam lan anei pon. Hia chu lhagao thu kiti hi kitaitom pou tin kimusit pou te kati. Pathen in talent cheh eipeh u chu. Hekhentheina cheh eipeh u chu. Acting bol a khamthei nian kote hena thilha lut dan a acting hung bol jong kamat hon. Ama nochi jo akijo thanga, An kute na het doh ding phat na tujan a lamlen a chu thilha hon ana toh a gih khovah dan a kisei jong hu. Gucha, aguchat nalai ta chu thilhan eigucha sai ta, thilha mel a kilep jong hu. Chi chom chom a, hiche lhagao ho um ahi jeh chu. Tunin kitaitom pou tin kidem pou te, lhagao ho chu musit pou te, hekhen u te. Hiche na dih tapa, lhagao a dih tapa chu chulai mun a hi itoh u ahi. Amen. Hijeh chun vannoi miten hekhen thei pouvin, amuthem thei pouvin, atahsan thei pouvin. Jesu jong chu ana muchet lou, ana hetthem lou jeh uvin, Beelzebul lengpa ana sah tauvin ahi. Tunin chulai a thilha sanga doi lakau kiman ho, tujing tujan jong kikhai li ko kithat ko dim jeng, tolhang langa mi ka gamat ding ngau ahi ta. Ka chesuh ding thilha hon kahung kon diu ahi ti sau e. Chapang ho ka kichu diu ni le thum amin tai, ka chesuh pai pai kit ahin. Ka lal lheh vang a chu i toh thotho ngai ahi. I huhdoh lou le, Pathen thu angai jeh a khu lungmon thei lou chu, hilanga khu vel ko lou a ta khu ampiu ta. Khat nu chu tuni la kahung diu, kahung huhdoh thotho diu ahi. Henglep gam a thilha te kai ve. Amasa chungin Henglep langa kau kathi pouve, kau ampoi na jou na sei ve hin ti hon ana ve uvin lang. Kau ahipon gamkau toh, hiche si tia chu kitho uve. Gamkau pa chun Henglep gam a kau kahe ti ahi, gamkau ahin. Hiche chu lai mun a kihal li phat chun janlhah na hung kon uvin. Ka loipau chu lai mun a na hal li ve, Thanglen sei la Chinkholam in ati. Mangchan hin lha ve ta na ve leu chu. Ka man uvin. Hia chu tuni le counseling mun a kahung kon diu kitham diu hita kigo uve. Hichan gei a chu lhagao mang diu Satan toh kichu nalai ahi jeh chun phat kadei bangin kan mang chom got le ka mang sao khat a nei ngaidam un lang. Musit pou tin lhagao thusei doh jong taitom pou hitin ki oimo pou te nam pumpi uvin. Tanti nei louvin tao jing utin, Pathen lhagao thusei heu tin, khat le ki oimo louvin, Jesu Christa hung ni teng le demna bei in um ute, mitchol bai ho jong i ho jong. Kahung kit ni teng le demna bei in um uvin, kingailu uvin, kichop theng in kichop uvin lang, tanti nei louvin tao uvin lang, lhagao tapo tahsan hih uvin, lhagao ho chu patep uvin lang, lhagao theng thuphon ho chu musit hih uvin e. Phat tah tah Pathen eihil u. Athu eipeu pa Pathen thangvah in um hen lang. Ahung sot lha tan, sorry, sorry, double sorry jeng in. Hichan chun anei sah u hitin phat achaina chan in pe jeu chun taona khat in nei inge kating i phat chainau hita hen. O loupi pen, hallelujah Pa. Hallelujah, namin kathangvah e. Lhagao meiti khom a nam mite neipui khom u. Adin nangin nangailut ti bukim lou ho tampi jong hung jaovin. Navachoi la kasauvin, nathutheng kaphongin, kahung kimangchauvin, kakipah uve Pakai. Ngailutna neipui nau nathu tilkhouna kanei te, mihingte ngaisang a sao le, boi hitong nei ngaidam in lang, kipalna thei la mang in lang. Nathu kingailut ding le, kichop theng a kichop ding le, lhagao ho patima kholtoh a, lungkhat tah a nam kongtol dinga nei deisah nau, kakipah uve Pakai. Lhanglam a jong, huhhingna ngaicha, haosa, upa, nam sepai, ahilou le si le doi le kau na bol number 4 ne tampi achesuh uve. Amaho jong huhdohna ding nalhacha pang dinpi dingin kataopi kit uve. Keiho chu insunga damlou ho jong kan taopi uvin akichan, amaho jong khat chet umpin. Nampi meiti khom keiho chang jong khat chet nei umpi uvin. Kakihil, kakipho, kakitilkhouna teu nadeilum le nei ngaidam un lang. Nahinna thu a chun adoidai suhat un lang, adihlou phohsal un lang. Khat le khat kitilkhouvin nati jeh chun Pakai. Angaima le kipalna thei nei la mangpi, kabol katoh jousen naloupina hija dingin. Kipa thu seiyin thangvah panpi ngai kanam pumpi uvin. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taove. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Hello, hello, hello. Nu le pa te ho, mobile khat a kidalha in, chi koi a ham. Hilanga, malanga tola hi, nu te ho. Malanga tol hanga to ho. Mobile khat akidalha e. Mobile khat kidalha e, nute ho. Nungah ho, nute ho, koi pen a ham chilang a hin aum e.